Manav Yem'den merhabalar. Bugün Çanakkale Biga Yeniceköy'de Ahmet Uyar Bey'in besi çiftliğine konuk olduk. Ahmet abimizle takriben bir yıldan beri çalışıyoruz. Burada görmüş olduğunuz besi işletmesindeki danaları beraber besliyoruz. Kendisiyle hem nasıl bir dana alım satımı yapılıyor, nasıl bir bakım besleme yapılıyor, buna ilişkin yıllardan beri bir hayvancılık tecrübesi ne ilişkin kendisinden bilgiler almak istiyoruz. Böyle hayvanların içerisinde doğaçlama bir sizlerle röportaj paylaşmak istiyoruz. Önce Ahmet abimizi tanıyalım. Ahmet abi sizleri tanıyabilir miyiz? Merhaba, ben Ahmet Uyar. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. İfakbaş, büyükbaş, devam hayvana bakıyoruz. Büyükbaşları alıyoruz ifak kaydın. Büyütüp devamlı daha sonra kesime veriyoruz. Bunun hepsi tamam mı? Yani dışarıda temin edilen mal. Evet, Ahmet abimizin aynı zamanda Çanakkale Biga içerisinde Bagüs Simit diye bir simit işletmesi bulunuyor. Aynı zamanda onun patronu. Çok da güzel simitler üretilmiş oluyor. Bir de evet, 15 yıldan beri sanırım abi tabii, hayvancılık yapıyorsunuz. Ek olarak da hayvancılıkla uğraşıyoruz. Peki ilk etapta hayvancılığa başladığınızda küçük başla mı başladınız? Evet, küçük başla başladık. Kaç yıldan beri büyükbaşa adım attınız abi? Büyükbaşa 1,5 yıldan beri. 1,5 yıldan Evet. beri. Tamamen dışarıdan, yerli pazardan, üreticilerden. Yok, pazardan değil, üreticiden ve tamamı cambazlardan. Cambazlardan. Yani pazara gidemiyor, imkanımız yok gitmeye. Doğru. Kaç aylık mesela danalar alıyoruz abi? 6 aylık, 5 aylık, 7 aylık, 8 aylık. Yani neden gelirse de. Hesaba kitaba. Hesaba kitaba uyduk mu alıyoruz yani. Doğrudur. Peki işletmeye geldiği zaman danalara ne türlü bir rutin bakım yapıyoruz? Ya hayvan bize geldikten sonra ilk başta hayvanın tamamı yerine alışma sürecini tamamlıyoruz. 3-4 gün. Ondan sonra tamam hayvanın aşılarını yapıyoruz. Ondan sonra hapını atıyoruz. Hayvanın da yemini alıştırıyoruz yavaş yavaş. Çünkü kendi verdiğimiz yemle başka bir yerin farklı olduğu için onu alıştırıyoruz yavaş yavaş. Bir daha alıştıktan sonra 5-10 gün sonra zaten yeme alışıyor. Bir daha kol veriyorsun hayvana, yani veriyorsun yemi. Aynen. Tabii o senin gücüne bağlı. Yani çünkü yem vermezse tabii besi yapmaz. Mutlaka. He, Aynen abi. yemi vereceğiz ki yani hayvan tamam kilo yapsın. Bizim işimiz besicilik. Kesinlikle. Yani doymasına Ya mutlaka doyacak tabii yani. Doymazsa olmaz. özen gösteriyoruz şeklinde. Şu anda abi peki burada kaç tane besi bitirme grubu hayvanlar var? Bak şimdi besi bitirme grubu burada şu 6 tane var. Bunlar besi bitirme. Bunlar filiç yiyor. Aman abi. Bana gidiyor tekmeyi bak. Eyvah. Tekmek vallahi geldi. Dikkatli olalım biraz. Şu sizin herhalde Evet. gözde olan Bu panda. panda. Evet. Bunun adı panda. Tamam. Şu an abi kaç kilodur takriben bu? Vallahi 400 mü 400'ü geçer mi bilmiyorum. 400 garanti. Karkas et olarak 450 kilo karkas et gelir herhalde. 400'ü geçer diye tahmin ediyoruz şu anda. 800 kilo en az canlı ağırlık var yani. Fazla da olabilir de. Evet. Ön bacaklar falan da bayağı geniş Bu duruyor. danamızın önü de çok geniş. Yani önü de geniş olduğu için bunun tahmini kolay değil. Doğrudur. Aynen. Buna abi şu anda finish besi yemi veriyoruz. Evet. Değil mi? Manav yemi, finish Bunun besi yemi. finish besi veriyoruz. Kaç kilogram yem takriben gidiyordur? Az önce 3 kova demiştiniz sanırım. Tabii. Onu da biz 0,7 hektolitreye göre Ya hesapladığımızda günde 14 kilo falan yiyor fenli yem. 14 kilo. 14 kilo fenli yem yiyor. 14-10. Bir de arpa veriyorsunuz sanırım. Arpa az takviyeli. Az takviyeli. Tabii %70 tamam fenli yem, %30 arpa takviyeli. En az 4-5 kilo da arpa yiyorlar Tabii muhtemelen. mutlaka. Ama saman az yiyor. Saman az yiyor. Kaç kilogram veriyorsunuz saman abi? Ya samanı şöyle bir tutan bir şey. Zaten onu yemiyor tabii. Azıcık bir şey yiyor bırakıyor. Geviş getirmesi için. Tabii onun yani o şart. Çünkü hayvan içindeki midedeki suyu alacak. Tamam mı? Hayvan gelip getirmesi için saman şart yani. Aynen. Saman şart. Şimdi abi burada işletmede arka tarafta kaba yemler de gözüküyor. Bunların herhangi bir tanesini üretmiyorsunuz. Yok bunları üretmiyor. Biz de hepsini dışarı satın alıyoruz parayla. Sezonda satın Tabii alıyorsunuz. sezonda. Yani Mesela bana kaç balya ot lazım? 1000 balya. Kaç balya önce lazım? 1000 balya. Onların hepsini parasını ödüyorum, alıyorum. dama teslim şeklinde. Tabii dama teslim, yerine teslim. Diziyorlar buraya. Alıyor parasını gidiyor. Geçen sezon mesela samanı kaç paradan almıştık? Ceza samanı 15 liradan almıştım. Çayır otunu, Çay otunu 20 liradan. yoncayı 30 lira. 30 liradan. Dama teslim 30 lira. Peki abi şimdi burada büyükleri görüyoruz. Bir de yan tarafta geliştirme grupları var. Abi bunlar şimdi yarışacak. Bunlar yavaş yavaş şimdi abilere gittikten sonra tamam mı bu kardeşlere geçecek buraya. Tamam. Bunlara muhtemelen tamam mı bir 3 ay sonra nasipse tamam mı işsizlik kilolara gelir. Yani tabii nasipse gelir. Geldikten sonra bunlara 3 ay sonra tamam mı bunlara bıçak göndereceğiz. Bunlar karşıya geçecekler. Bir de dışarıda da gezinen Tabii şimdi orada besi başlangıç grupları var. tabii onlar da buraya gelecek herhalde. Bunların da dışarıda tamam mı bir kardeşleri var alt grup. Bunlar buraya geçtikten sonra finish besi yemini yemeye. Onlar buraya gelecek. Evet. Bunlar besi yeminle besliyoruz yani. Doğru. Bunlar da manav yiyor.
Tamam. Dışarıdakilerde besi başlangıç olduğu için klasik Tabii, besiyle klasik besi besleniyorlar. bunlar. Bu taraftakiler Aynen. finish besiyle. Evet. Peki abi herhangi bir ishaldir, topallıktır karşılaşıyor Vallahi musunuz? şu anda hiçbir sıkıntı yaşamadık, tamam mı? Bak hayvanın gübresi de burada. Gübresi tamam mı? dışkısı burada Evet. abi. Bir de şu alt tarafta kauçuk yataklık muhtemelen. Abi bu şimdi şöyle bir şey. İnsan mesela sen kendi evinde tamam nasıl yatıyorsun yatakta? Onu düşün. O zaman git kardeşim tamam yatağın üstünde yatma. Beton üstünde yat. Heh, aynı ısıyı çalıyor. Ya, aynı Enerjiyi şey abi çalıyor. yani. Şimdi mesela ben buraya koydum hayvanları. İlk başta 3 tane daha koydum. Rahatsız oldum. Gittim baktım tamam araştırdım. Bunları buldum. Hemen telefon ettim şirkete. Geldiler bunu yaptılar. Yaptılar, monte 3 ettiler. lira 5 lira. Evet. Ya 3 lira 5 lira olabilir ama tamam mı? Şimdi benim en azından kafam rahat yani. Evet. Evet. Çünkü abi. ben kendim pimpirikli insanım. Kesinlikle doğrudur. Bir de gıda sektöründesiniz. Ya, yani ya bu gıda sektörüne uğraşıyoruz tamam mı? Yani bu da bir gıda, tamam bu da bir hayvancılık. Aynen Zaten abi. biz bu işi severek de yapıyoruz yani. kesinlikle. Ya bunu Sevmekten yapamazsın. bir defa ama şu yaptırdınız, anda ne kadar? ben bunu 3 milyar yaptırdım böyle. bütün Biri sağlı oldu. sollu Tabii. değil mi? 3500 Tabii TL. adam şirket geliyor. Hı hı. Hemen dam temiz oldu. Temizliyorsun. Tamam. Hemen bunu burada montalıyorlar. Her hayvana göre yatak var. Vallahi çok rahat ediyor. Yani en azından şimdi yok ben sana diyemem yani şu an mesela altına yatak koy. Besisi şöyle olur. Şuradan kilo olur. Buradan kilo olur. Benim olan bilgim yok. Ama sadece şöyle düşünürsen bunu kendin nasıl sıcak yatakta yatıyorsan evde bu hayvanla burada yatacak yani. Kesinlikle abi. Bir de şimdi açmışsınız pencereleri. Çok güzel havadar Tabii, bir ortam bunlar var. şimdi Yani hiçbir otomatik pencere havanın durumuna göre ayarlıyorum ben onlara. evet kışın mesela biraz Tabii. azaltıyorsunuz. Yazın Tabii, arttırıyorsunuz. kışın kapatıyoruz. Bu kapı da Mesela- açık devamlı mesela. Yok şimdi mesela yaz dönemi başladığı için açtık yani sağa sola. Adam Aynen. burada da mesela Havalandırma gider var, devam ediyor havalandırma orada. var. Hı hı. Ama ne kadar olmasa bundan da çok faydası var. Şu an hiçbir koku hissetmiyoruz abi. Ne Yok, dışkı ne kesinlikle. idrar. Tertemiz bir ortam yani. Altlıklar var. Su ön taraflarında. Önden Su zaten besleme otomatik. sistemi falan. Önden Otomatik. beslemeli. Kolay oluyor böyle. Doğrudur. Peki abi şimdi siz samana kaba yemleri bu gruba geçtikten sonra bitirmede az veriyorsunuz. Tabii. Sizin bir sözünüz var. Onu söyleyebilir misiniz? Yani besicilikte bir Abi şimdi bak kural olarak- besicilikte şimdi sen şöyle söyle. Bu hayvana devamlı günde 3 kilo yem verirsin. Mesela burada kaç hayvan var? 7 tane. Bunlar günde 2 balle saman yer. Evet. Ama tamam mı 7 kilo yem verirsen, 8 kilo yem verirsen günde bir balle yer. Ama 10 kilo verirsen günde yarım balle yer. Aynen öyle. Şimdi sen saman verip tamam mı bok yapacağına yem verip et yatırır hayvana. Bu da sana kadar sağlayacak. Kesinlikle. Süreden de kazanç Ya sağlatmış şimdi mesela o olacak. zaman az yem verirsen şu hayvana tamam mesela bakarsın 5 ay ama yemini hakikaten hakkını verip de bakarsaydın bu sana 3-4 ayda hazırlar bıçak gönderirsin. Ne olur? Sana bir ay atar burada. Kesinlikle. İşçilikten tasarruf Tabii. olur. Et olarak da daha fazla Abi et karkas olaraktan çıkar hem ortaya. ya şimdi biz besici olduğumuz için ben bu hayvanı bir eleştirip göndereceğim ki yerine yenisini koyacağım. Kesinlikle. Burası bir çark yani. Ha, burası bir şey dönecek ne böyle kadar yavaş hızlı yavaş. dönerse o kadar sirkülasyona para kazanacağız. Aynen abi öyle. Aynen. Bravo abi. Çok güzel abi. Şimdi abi geçen sene tam bir yıl önce dediniz 3 tane dana aldım. Kaç Tabii. paradan aldınız? Ne kadar masraf yaptık? Kaç paraya geçtiğimiz ay kestirdik? Onu sizden ben Ya not şimdi aldım. burada geçen sene aldım dağları tamam bir tanesini 3800 almıştım. Birini 3100 almıştım. Birini 3750 aldım. Toplamda bu 10.800 civarı bir para yapıyor. 11 bin lira diyelim Ya biz. 11 bin lira diyelim Dana biz başı bunları. 3670 He, TL yapıyor. Bunlar tamam, aldık. Bu dağlara tam bir yıl baktım ama. 12 ay. Bunlar üçü de simenteldi. Biri kırmızı, biri alaca, biri şu dönem gibi mesela tamam mı akbaş simenteldi. Güzel bir simenteldi. Tamam. Ama hep yeme hakkını verdiğim için Hı hı. bunlara bir yıl baktım 43 milyar para topladı. 43 bin TL. Evet. 3 tanesi değil 3 mi? tanesi. Ortalamaya vurduğumuz zaman abi 14.330 TL Aynen. yapıyor. Aynen. Bir de abi kaç paradan kestirdiniz karkası? 39 buçuğa getirmiştim. Onu da böldüğümüz zaman abi 362 kilo karkas et çıkmış Evet. ortalama olarak. Tabii. Şimdi abi peki 3670 liraya aldık. Bir yıl içerisinde kaç para besleme Ya maliyetimiz şimdi olmuştu? ifak başladığın zaman tamam mı dana ayda tamam mı 300 lira, 350 lira girdi, 400 lira girdi. Senin vermene bağlı bu. Sonra yükseltirsin. Yani bugün mesela yemin maliyeti de yükseliyor. Yani bundan 2 ay önce yem 80 liradı. Kesinlikle. Şimdi ne oldu 100 lira. Ne oldu bu senin maliyetin üstüne bindi. Kesinlikle. Ama bir yılın ortalamasına Ya baktığımız bir zaman ortalasına baktığın zaman en çok iyi satılan ayda 500 lira yer. 500 lira. Öyle hesaplayacaksın. Doğru. Çünkü ifakan az yer, büyüdük mü 500'ü geçer. Geçer 700 Bu lira. ortalamaya baktığın zaman 500 lira yesin. Yani ne olur biz burada tamam aldığımız bu dananın bize 10 lira olsa dana başı bize 3 lira 4 lira kalmış olur. kalmış olur. Doğru. Ha, 6 bin 3 lira lira. 4 lira kalması çok önemli değil. Şu da var.
Zaten biz bu işi yaparken bir dana başına 1000 lira kazanmayı hedefleyerek de yapıyoruz. Yani aslında yola öyle çıkıyoruz. Evet. Hani sen diyor beklentini kış tut, bahar çıkarsa, Aynen. yaz Abi çıkarsa şimdi sen bahtına bak şeklinde. şimdi insanlar şöyle hata yapabilir. Şimdi ben bir tane daha alacağım. Kardeşim ben buna 1 yıl bakacağım. Tamam bundan 7 milyar para kazanacağım. Abi öyle bir sistem yok. Yok. Tamam mı? Bilemeyiz. Ben bunu bakarım 7-8 ay olsun hayvan. Ben bununla dana başı benim hedefim 1000 lira. Ben yılda 20 lira kessem burada 20 bin lira para kazanırım. Tabii. Bana yetiyor abi Allah bereket versin. Beklentiye bağlı. Beklentiye bağlı. Dediğiniz gibi Ama sadece haklısınız. benim işim bu değil. Evet. Yani doğru benim abi. işim içeride kurbancılığım var, adaççılık, hayvan kesiyoruz, damızlık koyunlarımız var. Yani iş geniş olduğu için bununla kazanmazsak ötekine kazanıyoruz. Dengeliyor. Avuz sistemi Yani gibi. birbirini dengelesin diyoruz. Doğrudur. Şu anda geçerli karkas kesim fiyatları ne kadar abi? Abi 39-40 lirayla şu anda. 39-40 Aynen. lira. Bu et grupları o şekilde Aynen. gider herhalde. Aynen abi. Doğrudur. Ben tavsiye ederim insanlara. Baksınlar yani. Peki manav yemini tavsiye ediyor musunuz abi? Yani beraber bir yıl geçiriyoruz. Şimdi burada. tavsiye ederim de niye tavsiye ederim? Alsın denesin. Tamam mı? Biz burada reklam yapıyormuş gibi olmayalım. Evet mutlaka. Ben Yaşayarak tamam yapsın. mı? Bana kimse tavsiye etmedi. Ben gördüm. Başka bir damda gördüm. Başka bir damda gördükten sonra ağzımda hayvanlara baktım. Kendi hayvanlarıma baktım. Ondan sonra karar verdim. Peki geçen sene baktığınız o damdaki hayvanların büyüklüğüne sizin hayvanlarınız da bugün ulaştı mı? Abi şimdi bak. Hayvan yemin ne faydalı olduğunu anlasın. Tamam mı? Hayvana bakacağım böyle bak. Evet. Bu hayvan parlayacak bak. Bak şunlar bunlar bile tamam daha şu anda. hı. Bak bir ay oldu bunlar geleli. Bak. Hayvan şu anda tamam yavaş yavaş tüyünü sıyırmaya başladı. Evet tüy attı. Anladın mı abi? Tamam. Bu yem faydalı olmasa tamam mı bu tüyü attırmaz sana. Evet. Evet abi. Yiyir tamam mı bok yapar. Başka bir şey yapmaz. Kesin gübre olur. Ya üstüne koyarız. bakarsın tamam mı 1,5 aya bakarsın sinir olursun tamam mı? Kilo yapmaz. Ama şimdi sen buna baktığın zaman böyle tamam mı bak bundan keyif alacaksın şimdi bak. Evet şu arka tarafta Belçika Bak bu mesela dana bu. keyif Belçika alacaksın. duble dana yani. Arka taraflar geliyor artık yani. Ha, valla biz abi bunu seversen baktığımız için biz de renk özellikle renk ağırlıklı. Çünkü besiye bakıyorsun ha. Ha 1 lira para olabilir ama zaman içerisinde bu hayvan yediğini üstüne yapıştırıyor. Kesinlikle. Yemden yararlanma oranı yüksek abi. Aynen. Bir de satarken de para kazandırıyor. Ya sadaka sorun yok. En azından şimdi nasıl ben sana göğsüm gerek tamam konuşuyorsam burada. Satarken de kardeşim malım bu. Ben bunu yediriyorum. Yemim bu. Tamam bunları yediriyorum. Bana demiyor diyorum ya sonra bak eti şu çıktı bu çıktı. Evet. Mal bu. Bu kadar. Vallahi İstanbul'a gidiyor danalar kapış kapışa gidiyor. Çünkü kesen arkadaşlar söylüyor. Ben de söylemiyorum ben. Peki ama. etin rengini falan söylüyorlar mı? Nasıl? Abi hiç ben gidip mezbaya gidip bakmıyorum. Hı hı. Biz herkese güvencimiz tam gönderiyoruz malı paramız geliyor Ama kasaya. talep arkadan hep devamlı isteniyor şu anda. Talep Ya edilen şimdi bir kesen bir daha istiyor. Tabii iyi süper o zaman. Yani talep edilen Sıkıntı yok yani. et Adam demek işte hiç bir daha ya ben bundan mal kesmek istemiyorum lanet olsun demiyor yani. demiyor. Bravo abi süper. Memnun olan bu yani. Adam bizden memnun olsun çünkü niye? O adam da bildirmek meşgul koşturuyor. Aynen. Doğru abi. Birbirimize yalan söylemek yok. Yani burada adam ne yediriyorsun kardeşim? Ben bu hayvana bunu yediriyorum. Bitti. O kadar. Yalan yok abi. Yalan yok. Yalan her şeyin içinde bozar işi. Dürüst olmak lazım abi. Abi dürüst olacak. Herkes Kesinlikle. dürüst olsun. Aynen. Tamam Ahmet abi çok teşekkürler. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.